Good afternoon, everyone. How una dey? My name na Veronica. Call me Sweet 16. Call me your Sherry Coco. Nothing. Absolutely nothing. Do it down. Na Monday be today. Shebi last week, bí eré bí eré, I use play play take talk am last week say, ah, let this rain fall. Let the rain fall so that I can lick my agbalumo in peace. Because if my mother see me buy agbalumo, she say, ah, Pharaoh, òjò ò tíì rọ̀ o, rain have not fell o. Now rain don fall. It have fall. And now I can now buy my agbalumo and lick very, very well. You know, and of course, I hope say before you leave your house today, that na those wey dey for Lagos o, I hope say una close una window, 'cause the way the weather dey be this morning. By the way, who even see the lunar eclipse, papa? Because I check, check everywhere. I didn't see. I come out, look in the moon. I did not see the lunar eclipse. I didn't saw anything. Did anybody see? Please, if you know where you see lunar eclipse lónìí o, this morning, and you snap it, ah, send me a picture on our Facebook page, 'cause I don check, check. I've been looking at everybody's status. I never see any picture of lunar eclipse. It was supposed to happen anyway. If e happen, make we no come see am. You know say Naija e dey be as e get. We fit no come see am for here. But hey, either way, I believe say that one don pass now till some years later before we're talking about that. This na the Beat Zone on top your number one family entertainment channel, WAP TV. And it's a Monday, the first working day of the week. Ọ̀rọ̀ wà, mọ̀lẹ́bí. Ọ̀rọ̀ wà, ayé wà. Then we help me switch, please. Ọ̀rọ̀ wà, ayé wà. I mean, I'm hot. I'm hot. Ọ̀rọ̀ wà, ayé wà. Talk dey, time dey. Before I go show una the matter, the tori of the day, you can like to go on our Facebook page because I already put the matter for there already. Facebook.com/TheBeatZone. On Twitter, @TheBeatZone. On Instagram, @WAPTVChannel. Go there, you see the matter for there already. Shook your mat. Shook your mat. Do am now because me no get all the whole time. Na just 1 hour, 1 o'clock till 2. Na me I take dey here. You know, but now make I just sharply go into the matter. So somebody posted something. A guy posted something, and I look am, na serious matter. Because person go tell us, we go use laugh, laugh, say, "It's a lie. Chidinma, this thing cannot happen to you. It's a lie. This is not true. Kinikan, kinikan." This one, na guy na post am say, "Ẹ gbà mí o. See wetin happen to my friend. That's a boy. What do you people think? Do you think pé this girl is rushing this guy or what?" Mandy, help me out. You know, there's a tweet, well, a tweet or yes, a post where the guy dey talk about him friend. Say him friend don dey date one girl for 9 years. Mọ̀lẹ́bí, 9 years. Let me get it here so I can read it very well. Okay, I got it. My friend and his girl have been dating for 9 years now. He has never proposed. The guy just called me now that he has been handed an ultimatum. She has given him till June of this year to propose, or she calls it quit. Ẹ gbọ́ àbí ẹ dáhùn? Let me take it again. Thank you very much, Mandy. My friend and his girl have been dating for 9 years now. He has never ever proposed. For that 9 years that they date, he never ever tell the girl say, "Will you marry me?" Now the girl come call am as January 2019 reach. Now he call am say, "Wo ọ̀gbẹ́ni, away. I don dey date you for 9 years. You never tell me say, 'Pharaoh, will you marry me?' Or kini, you have not told me anything. See o, away, just know, I am giving you from now till the half of this year. I'm giving you from now to June. If you do not propose to me, I'm going to end this relationship. I'm going to end it." Mọ̀lẹ́bí, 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 wetin you feel say go make man dey with girl 9 years? E no talk say, "Will you marry me?" 9 whole years. Even if I be law student or medical student, I don finish. I don finish my housemanship. I don finish. Kí ló dé? 9 years. Men, ẹ bá mi sọ̀rọ̀. Men, talk to me. Wetin you think pé we allow a man date, they are dating, they dey see for 9 years? He no tell this girl say will you marry, and they are still dating. And then now wey this girl don give the guy say, "I dey give it till June." Do you think pé the girl is forcing the guy to marry her? Is that forcing? Is that desperation? Or the girl did the right thing? Nine, girl try o. Ah, but let me, the girl try o. Oh my God, that na the matter wey dey ground. I go like wan hear una opinion, both guys and girls and ladies. I go like wan hear wetin una think. As a guy, talk to us. Well, I'm a lady. I will not say talk to me man to man, but talk to me from a man's point of view. Wetin go make una dey with girl? Everybody know say una dey date 9 years. 9 years, you never opened your mouth to say, "Vero, will you marry me?" Wetin dey cause am? Wetin be that thing wey una never see, or wey una dey find, or wey no dey, or wey dey? What's that? And then, girls, if na you dey this situation, will you just walk away, or you do like this girl, you give an ultimatum, you know, of 6 months? I dey give you 6 months. If you don't do the needful, I'll walk out on you. That na the matter for ground. I'll go on this break, of course. I've got my goons on deck all day, every day. I've got Mandy Mandara on the ones and twos. I've got David. David. I've got Coded. Yes, the big man in the small body. Victor is here, right? Victor is here. Of course, Black Diamond is here. And myself, Mademoiselle Veronica. Good afternoon, ladies and gentlemen. The girl don tell the guy say, "Mo ti surrender. It's either pé you tell me, Pharaoh, will you marry me, or forget about it." But ẹ wo mọ̀lẹ́bí, what was she waiting for all this while? I mean, after the third year, bobo ò sọ anything. After the fourth year, or did you people start secondary school together? Because with the way people are talking, it didn't look like it. It didn't even look as if pé you people start university together. So what was she waiting for? You see, na wetin we dey talk this morning be that o, wey Barrister Modupe dey here, pé love. Slimmy say some girls, nítorí love, because they don use popcorn take chop their love. They say because of love, they'll just say, "Ah, even though the guy slap me, even this one slap no dey, but 9 years. Where's your mother?" Because I know Yoruba parents, they will yari for this one. "Ah, Vero, wọ́n ṣe é ni." But anyway, my opinion no matter. You see, I know say person dey watch me now. You fit call me say, "Vero, my own o, I date this guy for 12 years before he marry." Let's hear. Share with us. You know, I'm just 16. Kí lọmọdé mọ̀? What do I know? At 16, what do I want to know? All these things, me, I dey learn now. I dey learn. You understand? So I go like wan hear your thoughts, your opinion, your views on this particular matter. Say you feel say the girl, for her to even stay 9 years, she waste time. Or you feel say this is the perfect time, and then wetin she tell the guy, na the right thing she tell the guy. For those wey dey tune in, thank you so much. I appreciate it. You know, I go talk the matter one more time. But those wey dem know what's up, tell me what they do, what it is, you know. They don follow me dey here since 1 o'clock. Thank you too. Thank you for always, you know, always having my back and my front together. So this na the matter of mọ̀lẹ́bí ọ̀rọ̀ rẹ̀. This na the matter wey I take carry come today. Say, see wetin somebody talk. See wetin somebody talk. You know, and I come explain am well well. I say, what do you people think about it? My friend and his girlfriend have been dating for 9 years. Bros, maybe na even you sef, you no wan tell us say na you, you say na your friend. No wahala. My friend and his girlfriend have been dating for 9 years now. He has never proposed. The guy just called me that he has been handed an ultimatum. She has given him till June, that is half of the year, to propose or she go end the relationship. You can't force a man to propose, can you? That na wetin this guy dey ask. Say, "Ah, ah, why this girl go dey tell the guy say, 'Ogbeni, I give you to June o, if you no propose, I go end am'?" Can you force a man to propose to you? Can you? Can we actually, you know, this marriage of a thing, which person hand e dey? It's in the hand of the girl or the guy? Ẹ bá mi sọ̀rọ̀, ladies and gents, talk to me. I want to hear from men because last last na una. Ladies cannot kneel down and say, "Ah, Femi, will you marry me?" It is you people. So if I'm dating you second year, you did not tell me, I cannot propose to you. Third year, you did not tell me, I cannot kneel down to propose to you. Fourth and fifth, I cannot. So guys, talk to us. I want to hear from guys. Wetin go make, see, na that one na im dey do me o. What will make a guy To be seeing me, Vero, every day. You are dating me every day, every year. First year, you date me. Second year, you date me. You date me reach 9 years. You no open your buccal cavity. Talk say, "Vero, will you marry me?" Oh, so bad. You did not even whisper it. What's the cause? What are people looking for that people have not saw? Kí ni, what is it that people haven't finding? But it is funny, but not funny. You know, even the girl giving him to June sef, June still, he still far. 081 054 34984 or 081 731 47589. Those are the numbers to call me by. Feel free calling. Chook mouth for the matter. Make we hear your own opinion, your own views. Wetin you think about am? Shey you feel say this girl, this thing wey she talk so, she dey try force the guy to marry am? Is that what you think? What's your opinion? And of course, our Facebook page sef dey there, facebook.com/thebeatzone. On Twitter, @thebeatzone. You can tweet me @IamVeroSweet16, and of course on Instagram @WAPTVchannel. I have a call already. Moses, Moses, how far? Yeah, very good afternoon. Good afternoon. How are you? I'm fine, thank you. How Abuja? Abuja is fine, oh. Okay. Moses, I believe say you wan shook mouth for this matter. That girl na very good girl, oh. The girl na good girl. Very, very good girl. I say good. Moses, talk to me. Cool-headed girl. Make I put it like that. Cool-headed girl. Yes, for her to stay with a man 9 years, the man no even say anything. Haba. The girl try. That June, for her to come out to say, "June, if that guy no say anything, my June, make the girl find her way," because she need to know the direction where her life dey go. But Moses, you don marry, Moses? Yeah, yes. Okay, good say you don marry. But as a man, how long you date madam before you marry am? You say? 6 months. You date madam 6 months, Moses? Are you serious? Wait, 6 months no short? No, when you don ready, when you see the person, your heart say, "This is it." Go, go for it. Pray. Wow, 6 months. This is new. Okay, but Moses, wetin dey make men dey tey with girl wey dem no go open their mouth say dem wan marry? No be say the man don marry before o. Because they never, why that man go stay for 9 years? Wetin dey wait for? Moses, I know person wey wait for 12 years o. After the 12 years, they break up o. Abeg, forget that thing. The man no serious. He no, if he see another person, he go leave that girl and get time dey go. So now wey the girl don tell am say till June, do you feel the girl is forcing him to marry her? No, na the right thing the girl just do so. Na the right thing she do. Yes. All right. Make she know the direction where her life dey go. All right, all right. Thank you very much, Moses. Thank you. Una dey hear wetin Moses talk. Moses say him, he date him own babe for 6 months. Ah, can I do so? 6 months. Ah, I think 6 months is short o. But you see, he's happily married. What rocks your boat might sink the other. That's life.